өдөр амьлэг их таваад байлаа. Амьлэг их таваад. Тэр мал ихээс тэр дүн мал. Хей, мен зара кашар их тамаг бен оо яваа болмайт. Қызыңға ет салып көйдім, тамағым пісе берсін. Қыздар ен тұрватыр, шайды күтіп тұрмын шайды айындауға. Мұна айу жараланып қапты ғой. Анеля, қалай-қалай күлесің? Не болған мұна айуға? Суа батты, суа батты. Тігіп берем, қаз мақтасын бәрін салып көйіндер. Тігіп берем, иә. Салып қойады. Әдемі ауып. Аны лөктің дәрісін үшін жеп отырмыз. Біреу мұрын нәсіп етін. А біреу ішетін. Біреу ішетін. Сонымен құдай қаласа, жақсы кетсек, мен қызыме. Ас болсын, аякөш. Шығымаған қана ет салдың енді кішкені етін көрді жұмсақ бұл. Айқыстар аңыздар. Ішпеп өттіңіз. Ой, молодец. Ал, жей ғой. Ас болсын. Тамағымызды ішіп алдық. Енді Анеля сабаққа баратыр. Өздерінің мектепте тіккен жакеттері күшті. Тұқы, мына жер кішкене бүлініп қалған болмаса енді. Ем Насырғаны тағып алды. Жақсы көріп қалды. Мен қазақтың қызымын деп баратсың өйтерке. Шашын, бантик тағып берейін шашыңа, е? Е. Бантикін таңда. Сөмен сабаққа дайын. Өзінше саған таблица қойып отыр, Анелік? Анелі, саған таблица қойып отыр ма? Анелікті сабаққа жіберіп, біз аяқ ұш өтеміз. Продукты жазып отырмыз, продуктыге барайын деп отырмыз. Бүгін шыққым келмеп еді, но үйде барлығы байып тұр, күріш, рашкеге дейін байып тұр, базовый тамақтарға дейін. Сонымен продукты жазып, еще үйге алатын анымналарым сразу жазып отырмын да. Челлендж, қыздарын челленджіне керек заттарды жазып алып отырмын. Бірден алып келейік деп. Сонымен сол, папамыз келет қазір, списке құрып отырық біз, аяқ екеуміз. Продукт дайын басталды, балаларға баунти алып едім, машинада жеп отырсын деп. Занеха мне хабарамс. Кеуджи отсын. Өзімнің сүйікті шоколадымды алдым осындерге. Бізде деген көктем болып тұр ғой, күн жып жылы. Оп, бісмилла. Ашып берейін. Арты күштіген не қала? Ағаш ба, иә? Үшінде сүйегі болып тұр ғой. Малихан. Тәтті ма? Нәнде алып берші дейді аяқ құш. Кішкентай, сындырасын сен бұл деген бір-екі жас балдарға шығар. Екеміз негізі констабарға келгенбіз жолай. Екінші тажда. Бірінші тажда енді ойыншықтарды көріп кетейік, заттарды көріп кетейік десем. На қыз. Не ғымайды? Қызықпайды, сразу қаныштабарға жүрш, қаныштабарға жүрш. Нағаршына модный кейін бапты, ная? Етігін қарасай, шымай. Доктор қарасай. Красавица оқ кейін бапты оң.
Шубысын қарам, мына куклалардың. Косметика көріп кеттік біз Аякушқа. Осындай сумочка сияқты бар екен, сумочка болып тұрады. Осындай да түрі бар екен. Міне бұның ішінде осындай заттар бар екен, күшті екен тоже. Қанс товарға кірді Аякуш деген енді. Мынаны әпер, мынаны әпер, бәрін. Не бұл дәптер ма? Цветной бумага алуға келдік біз. Ручкалер алуға келдік. Осында сияқты бір бумага алайық. Айкөсе осында шамал ғана канцтовар алып алдық. Ручка алды, тәттесіне де, өзіне де, әдемісінен де алды, простойынан да алды. Фломастер алды кішкентай. Біз продуктымызды алып алдық. Жартысын, жартысын басқа жақтан алдық шана. И Аяна өзіне де сағыз алып алып. Көрсетші қана сағызынды. Озын, ашы емес па нау? Шәне аласын ба? Тәтеге бересін ба? Сабақтан шыққасын? Ой, арамы! Анулекті мектептен алып кетіп жатырмыз сразу. Сен папаң машинасын жуу керек екен. Иә. Анулектің қолында шарик бар сияқты, көрдіңдер ма? Қолында шариктер. Тәте, ручка бейін бе? Ручка бейін бе? Неден алған қой? Қамысыда барқан алдық. Алғын сендерге шарик ап келді мектептен. Не біртіне болды ма, не мектепте? Жоқ, ашы, мектепте. Үлк қоған қой төбеге сөзі алғын. Қалай жағдай, жақсы ма? Жақсы мыс? Ой, со, үйде берсе болмайды қой. Екен бірігі бармайсындар ма, не? Вау, мам, күшті, ой, мам. Е, күшті, күшті. Үйге келдік. Анелия сабақтан кеп, сразу киімін ауыстырып, продуктілерді реттеп атыр. Твей-твей, ұмасын ақылды қызы ғой. Я просто гений. Просто гений. Нан йогурт, йогурт, тәттілер бар еді, нанның ішіне соны сұрап атыр. Ол тағы бір пакет машинада, ол тәтті пакеттер. Так, бұл қант. Не алдық біз? Талқан алдық біз, Алихан талқан жақсы жейді Аякуш екеуі. Мұнда не бар? Қыздардың нелері. Раскраска, ой, цветной бумагалары. Йогурт бұл жерде жоқ. Мынақта жоқ па йогурт? Мынақта не бар? А, мынақта алма, банан дегендер екен ғой. Йогурт жоқ. Машинада ол папа қаза келеді ол пакетті. Осында кішкене ғана бізде покупка. Жет аға мағамызды ішіп алып, мен ұжы жинастырып қойдым, но машинада қалып қоған пакет жонақ тәттілер бар. Ішіне челлендждің заттары бар, Анайданың заказдары бар, челленджіне түсіретін. Мынау енді челлендждің заты емес. Мынау да челлендждің заты емес. Меха кет қапты. Мынау тоже челлендждің заты емес. Бұл менің сүйікті құртым. Біреуін машинада жеп қойдым. Жа, екеуі қалып қойдым. Так, не бар қалғандары челлендждің заттары. Мына йогурттар холодильникте. Челленджге емес. Біз жаңа челлендж түсіріп болдық. Ангелектің каналына. Мә, екі қыз деген сразу-сразу не қылып алды, челленджді тауып қойды. Бұлар деген вообще білген жоқ, мен магазиннен алып келгенмін, затты да шарикті де бәрін тығып алып келгенмін, е? Сонда да сразу-сразу біліп қойды. Келесі де ойнайтын болсақ, вообще қиын заттар алып келем. Тәттілер емес, именно үлкендеріне жейтін заттарын саламын шарикке, чтоб қызықтау болу үшін, и қиындау болу үшін. Міне қалған шариктермен, ашқан шариктермен енді ойнайын деп жатыр. Не ойнайын деп жатырсыңдар? Осы жақта ойнаңдар. Кәдімгі? Залды бүлдіресіңдер. Мен осы жақта ойнаймын. Давай, кухняға барып ойнаңдар онда, иә? Анелияның кітабы жақсы болды бізге. Кітапханадан алған. Өстіп оқып беріп жатыр інісі мен сіңлісіне. Алихан түсініп жатсың ба тәтең оқығанын? Іште бір шаш жүр. Ақылды тоқымашы деген ертек оқып отырық. Бүгінгі видеоны мен осы жерден аяқтайын, достар. Лайк, комментария, как всегда, ұмытпаңыздар. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.